محمد وعلى آل سيدنا Muhammad. Dengan bismillah kami mulakan, alhamdulillah kami sertakan, salawat salam kami aturkan, Nabi keluarga sahabat ikutan. Ala Almul Fadil ala Alimul, Aloma ala Rifbillah, Asyaikh Al-Hajj Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, bin Abdul Manaf bin Muhammad Seman bin Muhammad Sa'ad, bin Abdullah bin Mufti Haji Muhammad Khalid bin Khalifah, Haji Hasanuddin bin Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, Datu Kalampayan. Beliau adalah seorang zuriyat Datu Kalampayan, Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari. Beliau juga adalah zuriyat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dari jalur turunan dari Sayyidina Husain radhiyallahu anhu, cucu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Marga beliau adalah Alaidrus, ayahnya bernama Haji Abdul Ghani bin Abdul Manaf Al-Banjari, sedangkan ibunya bernama Hajah Masliyah binti Haji Mulia, adik kandung dari Haji Seman Mulia, guru Padang. Dilahirkan pada malam Arba, 27 Muharram 1361 Hijriyah bertepatan dengan tanggal 11 Februari tahun 1942 Masehi di Kampung Tunggul Irang Seberang, Martapura, Kabupaten Banjar, Provinsi Kalimantan Selatan. Selama tinggal di Tunggul Irang, beliau tiada menyusu dengan ibunya, hanya menghisap liur ala Rifbillah Haji Abdurrahman atau Haji Adu sampai kenyang selama 40 hari. Nama beliau selagi kecil adalah Kusyairi, sejak kecil termasuk salah seorang yang mahfuz, yaitu suatu keadaan yang sangat jarang terjadi, kecuali bagi orang-orang pilihan yang sudah ditentukan oleh Allah Ta'ala. Beliau adalah salah seorang anak yang mempunyai sifat-sifat dan pembawaan lain dari yang lain. Di antaranya adalah beliau tidak pernah ihtilam, mimpi basah. Beliau yang sejak kecil selalu berada di samping kedua orang tuanya dan nenek beliau yang bernama Salbiyah. Sedangkan, Salbiyah ini adalah orang yang majsub, artinya diangkat Allah Ta'ala, akol basyariyahnya diganti dengan akol rabaniyah. Di masa kanak-kanak beliau sudah mulai ditanamkan pendidikan tauhid dan akhlak oleh ayah dan nenek beliau sendiri, serta belajar membaca Al-Quran. Dengan demikian, guru pertama dalam bidang tauhid dan akhlak adalah ayah dan nenek beliau sendiri yang selalu berada di sampingnya dan memimpinnya. Meskipun kehidupan ekonomi kedua orang tua beliau dalam keadaan yang sangat lemah, namun mereka selalu memperhatikan untuk membantu dan meringankan beban guru yang mengajar anak mereka membaca Al-Quran, sehingga setiap malam beliau diberi bekal sebotol kecil yang berisi minyak tanah untuk diberikan kepada guru Muhammad Hasan, Pasayangan Martapura yang mengajarkan kitab suci Al-Quran. Dalam usia lebih kurang 7 tahun, beliau sudah mulai belajar di Madrasah Kampung Keraton Martapura selama 2 tahun, kemudian meneruskan ke Madrasah Darussalam Martapura sampai tamat, dan tidak pernah sekolah dasar. Guru-guru abah guru sekumpul untuk tingkat ibtida di Keraton Martapura. Guru-guru beliau adalah Guru Muhammad Zaini Umar, Guru Abdul Mu'i, sedangkan guru beliau di tingkat ibtida di pesantren Darussalam Martapura adalah Guru Sulaiman, Guru Haji Abdul Hamid Hussein, Guru Haji Mahli Abdul Qadir, Guru Muhammad Zain, Guru Haji Rafi, dan Guru Syahran. Berlanjut di tingkat sanawi dan aliyah, guru sekumpul diajari oleh Guru Haji Hussein Dahlan, Guru Salman Yusuf, Guru Haji Syarani Arif, Guru Haji Hussein Qodri, Guru Haji Salim Ma'ruf, dan Guru Haji Seman Mulia yang merupakan paman beliau, serta Guru Salman Jalil. Sedangkan, guru-guru di bidang tajwid adalah Guru Haji Syarani Arif, Guru Nasrun Thohir yang merupakan seorang qori dan hafiz Quran, serta Guru Haji Aini Kandangan.
Untuk guru khusus tasawuf dan suluk, guru sekumpul mendapat bimbingan dari Guru Haji Muhammad Syarwani Abdan, Guru Bangil, Kiai Falak Bogor dan Sayyid Muhammad Qutbi. Untuk sanad dalam berbagai bidang ilmu dan tarekat yang diterima guru sekumpul adalah dari Sayyid Muhammad Amin Qutbi, Sayyid Abdul Qadir Albar, Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki, Syekh Hasan Masyad, Syekh Muhammad Yasin Padang, Kiai Falak Bogor, Syekh Ismail Yamani, sedangkan guru pertama secara ruhani atau mimpi adalah Syekh Ali Junaid Berau bin Qodi Haji Muhammad Amin bin Mufti Haji Jamaluddin bin Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Selanjutnya, Haji Muhammad Syarwani Abdan, Guru Bangil, kemudian Guru Bangil menyerahkan kepada Kiai Hamid Pasuruan, kemudian Kiai Hamid Pasuruan menyerahkan kepada Kiai Falak Bogor, lalu Kiai Falak menyerahkan kepada Sayyid Muhammad Amin Qutbi, kemudian Sayyid Muhammad Amin Qutbi menyerahkan kepada Syekh Muhammad Arsyad bin Abdul Al-Banjari, yang selanjutnya langsung dipimpin oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Atas petunjuk Syekh Ali Junaid Berau, beliau dianjurkan untuk belajar kepada Haji Muhammad Gadung bin Haji Salman Al-Farisi bin Qodi Haji Mahmud bin Asia binti Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari mengenai masalah Nur Muhammad. Maka dengan demikian di antara guru beliau tentang Nur Muhammad antara lain adalah Haji Muhammad. Dalam usia lebih kurang 10 tahun, beliau sudah mendapat khususiyah dan anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala berupa kasyaf hisi, yaitu melihat dan mendengar apa-apa yang di dalam ataupun yang terdinding. Sewaktu beliau siyahah, yaitu berjalan-jalan di hutan, maka rumput-rumputan memberi salam kepada beliau dan menyebutkan manfaatnya untuk pengobatan dan sebagainya. Begitu pula, batu-batuan dan besi, kesemuanya ini tidaklah beliau perhatikan dan hal-hal yang demikian itu beliau anggap hanya merupakan ujian dan cobaan. Dalam usia kurang dari 14 tahun atau tepatnya masih duduk di kelas 1 sanawiyah, beliau telah dibukakan oleh Allah Ta'ala atau futuh tatkala membaca tafsir. Beliau adalah seorang yang sangat mencintai para ulama dan orang-orang saleh. Hal itu tampak ketika beliau masih kecil di mana beliau selalu menunggu di tempat yang biasanya Haji Zainal Ilmi bin Abdus Samad Al-Banjari dalam pagar yang beliau lewati pada hari-hari tertentu, ketika hendak pergi ke Banjarmasin. Hal ini semata-mata hendak bersalaman dan mencium tangan Tuan Guru Haji Zainal Ilmi bin Abdus Samad Al-Banjari dalam pagar. Di masa remaja, beliau pernah bermimpi bertemu dengan Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husein, keduanya cucu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, yang kemudian kedua cucu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, masing-masing membawakan pakaian dan memasangkan kepada beliau lengkap dengan sorban dan lainnya. Diceritakan, warna pakaian beliau yang merah muda dan putih, dan beliau ketika itu diberi nama oleh keduanya dengan nama Zainal Abidin. Pernah beliau berkunjung ke rumah Kiai Hamid Pasuruan, Habib Hamid bin Abdullah Basyaiban, di Pasuruan, Jawa Timur. Lantas Kiai Hamid menyambut gembira kedatangan beliau. Kata Kiai Hamid, Gubernur Kalimantan, yang maksudnya adalah Wali Kutub Kalimantan. Beliau adalah seorang ulama yang menghimpun antara syariat, thorikat, dan hakikat, dan juga seorang yang hafiz Quran dan tafsirnya, yaitu tafsir Al-Quran Jalalain. Kata beliau, 3 bersaudara dunia akhirat, yakni Al-Fakir, itu beliau sendiri, Guru Bangil, Kiai Haji Muhammad Syarwani bin Haji Abdan, dan Guru Padang, paman beliau, Kiai Haji Muhammad Seman bin Haji Mulia. Hingga, Guru Bangil berucap kepada Guru Seman, "Kamu sama Zaini di sekumpul, saya sendirian di Bangil." Sembari Guru Bangil menangis, diceritakan juga, ucapan Guru Bangil kepada Guru Seman, sembari meletakkan dahi ke paha Guru Seman. "Aku sebentar lagi mau pulang," kata Guru Bangil, "aku minta doa kepada kamu." Lalu dijawab Guru Seman, "Inggih pun Guru, ulun, saya, doakan." Kemudian,
Guru Seman berkata kepada Abah Zaini sekumpul, setelah Guru Bangil pulang nanti giliran aku yang pulang, doakan akulah, kata Guru Seman kepada Abah Zaini sekumpul. Lantas, dijawab Abah Zaini sekumpul, amin, inggih pun, ulun doakan Guru Ai. Beliau adalah seorang ulama zuriyat Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari, Datu Kalampayan, yang menghidupkan kembali amalan-amalan serta tarekat yang diamalkan Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari. Karena itu, majelis pengajian yang beliau laksanakan, baik majelis taklim maupun majelis amaliyahnya, majelis maulid yang dilaksanakan rutin tiap malam Senin di Musola Ar-Raudah sekumpul dan majelis burdah yang dilaksanakan rutin tiap malam Jumat di Musola Ar-Raudah sekumpul, adalah seperti majelis Syekh Abdul Qadir Jailani. Beliau adalah satu-satunya ulama di Kalimantan bahkan se-Indonesia yang mendapat izin untuk mengijazahkan tarikat Samaniyah. Karena itu, banyaklah yang datang kepada beliau untuk mengambil ijazah tersebut. Bahkan bukan hanya ijazah tarikat Samaniyah, beliau juga mengijazahkan tarikat Idrisiyah dan tarikat Aidarusiyah kepada para muridnya tak hanya dari Kalimantan, namun ada yang datang dari Pulau Jawa dan daerah lainnya. Demikianlah sebagian manakib ala Alimul Fadil ala Alimul, Alomah ala Rif Bilah Asyaikh Al-Haj Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Mudah-mudahan kita semua dapat berkah dari beliau, diampuni segala dosa, dikabulkan segala hajat, dikumpulkan di dalam surga bersama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan juga bersama Abah Zaini sekumpul, amin Allahumma amin. Dikutip dari manakib yang dikarang oleh Kiai Haji Muhammad Hudari Al-Banjari bin Hasanah binti Kiai Haji Abdullah Hatib bin Haji Muhammad Soleh bin Khalifah Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Minta halal minta ridha dunia akhirat. Apabila terdapat kekeliruan dan kehilafan mohon dimaafkan dan diluruskan serta komentar di bawah ini. Mudah-mudahan kita bisa istiqomah dalam mengamalkan ilmu dari Abah Guru sekumpul, serta menjadi ibadah dan amal jariyah kita dan Abah Guru. Amin Allahumma amin jazakallah khairan.